আজকে আমাদের ট্যুরের ঘটনাটা একটু বলি আপনাদেরকে। এখন হচ্ছে আমরা যাচ্ছি একটা স্পেশাল ট্যুরে। স্পেশাল ট্যুরটা হচ্ছে আমরা একটি ইনভাইটেশন পেয়ে যাচ্ছি এবং আমাদের ইনভাইটেশনটা দিচ্ছে হচ্ছে আমাদের গ্যাংয়ের আরেকজন সদস্য। সেই গ্যাংয়ের সদস্যকে আপনারা অনেকে চিনেন, ডিউ। ডিউর বাসায় আজকে আমাদের নড়ালের যে যাত্রা, সুমন বললো যে আজকে কোনো রাইস হবে না, আজকে অনলি ফর মাটন। হ্যাঁ, আজকে অনলি ফর মাটন ডে। আমরা সবাই বেশি বেশি করে মাটন খাবো। এখন হচ্ছে আমাদের আজকে প্ল্যান রয়েছে যে ডিউর বাসায় আমরা পর্যাপ্ত পরিমাণ মাটন খাবো। তো ভিডিওটা আমরা পরে ছাড়বো, মাটনেরও আমরা দৃশ্য নিব, এই ফুটেজে দেখাবো। তো চলুন দেখতে থাকুন, আমাদের সাথে থাকুন, একটু চোখ সরাবেন। I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win at life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the max. Ain't got time to get like that. 50 টাকা বলতাম, 5 টাকা কি আছে? 5 টাকা এখন পয়েন্ট নিয়ে তো 5 টাকা মামা, 5 টাকা একটা কেমন 45 টাকা হইতো।
45 তো আছে। কি যে কয় ওরা, এই না হলে অপু। বাহ, চেহারা কি গলে যাচ্ছে, মনে হচ্ছে ফ্যানের লাগলে মেখে। দেখো এটা নয়, এটা তো খাতেই হবে। এরে শালা কি এ যাচ্ছে। They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm একশো 170 বেগে চলছে নড়াইল কালনা যে সেতু থেকে পদ্মা সেতুর যে লিঙ্ক রোড। আজকে আমাদের ট্যুরের ঘটনাটা একটু বলি আপনাদেরকে। আমরা এখানে আসি আজকে ব্ল্যাক অ্যান্ড অ্যাশ বাহিনী। আর আমরা সামনে দুজন ব্ল্যাক সিন্ডিকেট আর পিছনে দুটো অ্যাশ সিন্ডিকেট। এই যে অ্যাশ সিন্ডিকেটের সভাপতি দুজন বসে আছে, সেক্রেটারি, আর আমরা ব্ল্যাক সিন্ডিকেটের। হ্যাঁ, এখন হচ্ছে আমরা যাচ্ছি একটা স্পেশাল ট্যুরে। আর স্পেশাল ট্যুরটা হচ্ছে আমরা একটি ইনভাইটেশন পেয়ে যাচ্ছি এবং আমাদের ইনভাইটেশনটা দিচ্ছে হচ্ছে আমাদের গ্যাংয়ের আরেকজন সদস্য। সেই গ্যাংয়ের সদস্যটা আপনারা অনেকে চিনেন, ডিউর বাসায় আজকে আমাদের নড়াইলের যে যাত্রা। আমরা যশোর থেকে জুম্মার নামাজ পর রওনা দিয়েছি। এখন এক্সাক্ট টাইম হচ্ছে কটা? ঠিক 1 ঘন্টা আমরা এখানে আছি। 1 ঘন্টা না? আচ্ছা, এখন এক্সাক্ট টাইম হচ্ছে 2:55 তো আমরা জাস্ট 1 আওয়ার। সুমন টায়ার্ড, ঘুম দিয়ে দিয়েছে একটু, আর অপু হচ্ছে প্রস্তুতি নিচ্ছে। আসলে আমরা একটু পরে সেই আজকে শুধু সুমন বললো যে আজকে কোনো রাইস হবে না, আজকে অনলি ফর মাটন। হ্যাঁ, আজকে অনলি ফর মাটন ডে। আমরা সবাই বেশি বেশি করে মাটন খাবো। এখন হচ্ছে আমাদের আজকে প্ল্যান রয়েছে যে ডিউর বাসায় আমরা পর্যাপ্ত পরিমাণ মাটন খাবো। তো ভিডিওটা আমরা পরে ছাড়বো, মাটনেরও আমরা দৃশ্য নিব, এই ভিডিওতে দেখাবো। তো চলুন দেখতে থাকুন, আমাদের সাথে থাকুন, একটু চোখ সরাবেন। বন্ধুর বাসায় বন্ধুর মেয়ের প্রোগ্রামে দিয়ে মনে করেন না, এই যে অপু। হ্যালো ভিউয়ার্স, সঙ্গত কারণে আমরা খাওয়া দাওয়ার ভিডিওটা করতে পারিনি, তবে আমার বাল্যবন্ধু সুমন ও ছোট ভাই ডিউ আমাদেরকে যথেষ্ট পরিমাণ খাইয়েছে এবং আমরা প্রচুর খেয়েছি। খাওয়া দাওয়া শেষ করে আমরা বন্ধু সুমনকে নিয়ে ওদের বাড়ির পাশেই বারাশিয়া নদীর ধারে ঘুরতে যাই। সেখানে একটি কফি শপে আমরা কফি পান করি এবং প্রকৃতির সৌন্দর্যকে উপভোগ করার জন্য চলুন একটি ড্রোন শট দেখে আসি।
Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look ভিউয়ার্স, সারাদিন আমরা মোটামুটি ভালোই জার্নি করেছি এবং অনেক মজাও করেছি। ওখানে আসলে সুমন এবং ডিওর আতিথেয়তা আমাদেরকে অনেক তৃপ্তি দিয়েছে। তো যাই হোক, অনেক রাত হয়ে যাচ্ছে, আমরা চলে এসেছি আমাদের প্রিয় শহর, প্রাণের শহর যশোরে। তো দেখা হবে আবার নতুন কোনো ব্লগ নিয়ে, এবং সে পর্যন্ত সবাই সুস্থ থাকবেন, ভালো থাকবেন। আর হ্যাঁ, যদি আমার ভিডিওগুলো আপনাদের ভালো লেগে থাকে তাহলে অবশ্যই আপনারা আমার চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করবেন এবং লাইক, শেয়ার, কমেন্টস করে পাশে থাকবেন। ধন্যবাদ, ভালো থাকবেন, টাটা, বাই বাই, খোদা হাফেজ। do what's right, pushing till I fall, I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred, I had to learn how to think with my head not hard. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, cause damn I was built to last. You move slow and I move fast.